para ulama mazhab Maliki, kaulan ada dua pendapat, bil man'i wal jawaz, dilarang dan boleh, dua pendapat. Ada dua pendapat menurut mazhab Maliki, ada yang melarang, tidak boleh menerima upah, ada juga yang membolehkan. Wa sahhaha jawaza akhdil ujra Ibnu al-Arabi. Nah, Imam Ibnu al-Arabi salah seorang pengikut mazhab Imam Malik membolehkan untuk ngambil upah bagi orang yang azan. Al-mu'azzinul ma'mul yutlab minhu alla ya'khud ala azanihi ajran. Tukang azan yang diperintah untuk azan, maka dianjurkan, dituntut dari orang yang azan ini untuk tidak mengambil upah atas azannya, tidak minta upah. Nah, ini yang dianjurkan oleh Nabi tadi, supaya nyari tukang azan yang tidak minta upah. Walil ulama fi dzalika khilafun wa tafsir. Dan para ulama memiliki perselisihan dan perincian dalam masalah upah untuk tukang azan ini. Nah, ulama, terutama ulama 4 mazhab, ada perselisihan masalah upah untuk orang yang azan. Fadzahaba ila tahrim Abu Hanifah idza kana al-ajru masyrutan wasadalla bihadzal hadis. Pertama, Imam Abu Hanifah menghukumi upah azan itu haram. Apabila, tapi ada catatan, apabila upahnya itu disyaratkan. Artinya orang yang mau azan, saya mau azan di musola ini, tapi dengan syarat sebulan 1 juta, umpamanya. Dia mensyaratkan ini orang yang mau azan. Ini haram, kata Imam Abu Hanifah, haram ini. Nah, sebagaimana wastadalla bihadzal hadis, dan beliau berdalil dengan hadis ini. Hadis di mana Nabi memerintahkan sahabat Sayyidina Utsman bin Abil As, wattakhid muadzinan la ya'khud ala adani ajra. Nah, itu menurut Imam Abu Hanifah. Kalau upahnya itu disyaratkan oleh orang yang tukang azan, itu yang haram. Tapi kalau dia tidak minta, dia azan tapi diberi oleh pengurus musola atau masjid, tidak masalah, tidak haram. Yang haram itu ketika dia minta. Ini menurut Imam Abu Hanifah. Wa dhahabatil Hanabila ila adamil jawas in wajada mutabari'un bihi wa illa ruziqa min baitil mal wa qalu bi jawazil ju'ala alaihi. Imam Hambali, pengikut Imam Hambali, mereka berpendapat tidak boleh tukang azan menerima upah apabila ada orang yang mau menginfakkan hartanya untuk tukang azan ini. Nah, apabila ada orang-orang dermawan yang mau ngasih orang tukang azan ini, maka dia tidak boleh minta. Nah, karena sudah dikasih oleh orang tadi, dia tidak boleh minta. Kalau tidak ada orang yang mau memberi dia, bersedekah, menginfakkan harta untuk dia, maka hendaklah dia diberi rezeki, diberi itu orang azan dari Baitul Mal. Nah, kalau ada Baitul Mal, kalau kita kan tak ada Baitul Mal ini, kalau ada Baitul Mal. Dan mereka, para pengikut Imam Hambali juga mengatakan boleh, ju'alah boleh untuk orang yang tukang azan. Ju'alah itu ya seperti upah hadiah gitu. Upah hadiah atas inisiatif dari pengurus musola. Umpamanya seperti pengurus musola ngambil milih seseorang, kemudian bilang kamu azan ya, nanti tak kasih per bulannya sekian. Nah, itu namanya ju'alah itu. Nah, tak kasih, sudah diberitahu itu orang, kamu azan nanti setiap bulan tak kasih sekian. Oh ya, tidak apa-apa. Nah, gitu. Nah, itu ju'alah itu sesuatu yang dijadikan upah untuk orang yang disuruh untuk bekerja. Nah, itu ju'alah boleh, kata pengikut Imam Hambali. Wa aqwalus Syafi'iyah as-sahah wa aqwalun lisyafi'ah, dan para pengikut Imam Syafi'i memiliki banyak pendapat. Di antaranya asahwa yang paling sahih, pendapat yang paling sahih dalam mazhab Imam Syafi'i, para ulama mazhab Imam Syafi'i mengatakan yang paling sahih yajuzu lil imam ayyuti min mali baitil mal.
boleh bagi seorang pemimpin di daerah tersebut memberi upah orang yang azan ini dari harta Baitul Mal, dari harta negara, harta Baitul Mal boleh. Au min mali nafsi, ataupun dari hartanya sendiri, dari uangnya sendiri. Boleh seorang pemimpin ngasih upah untuk orang azan dari uangnya sendiri. Ya. Wali ahadin nas min ahlil mahallati wa min ghairihim mimma dina. Dan boleh juga bagi masing-masing individu orang manusia yang ada di tempatnya itu. Ada mungkin ada orang dermawan, ada orang kaya di situ, ngasih upah untuk tukang azan ini setiap bulannya atau setiap minggu ngasih upah, boleh. Nah, ini kata pendapat Imam Syafi'i. Ya, ataupun dari orang lain, orang yang tidak ada tempat itu. Ya. Nah, tempat itu dari orang luar umpamanya ingin ngasih. Setiap orang yang azan, setiap mushola yang azan, tidak apa-apa, boleh diterima. Artinya kalau ada orang yang memberi, itu boleh. Ya. Jadi boleh, menurut Imam Syafi'i, boleh orang yang azan itu menerima upah. Boleh. Walil Malikiyah, dan menurut para ulama Imam Malik, para ulama mazhab Maliki, kaulan ada dua pendapat, bil man'i wal jawaz. Dilarang dan boleh, dua pendapat. Ada dua pendapat menurut mazhab Maliki, ada yang melarang, tidak boleh menerima upah, ada juga yang membolehkan. Wa sahhaha jawaza akhdil ujra Ibnu al-Arabi. Nah, Imam Ibnu al-Arabi salah seorang pengikut mazhab Imam Malik membolehkan untuk ngambil upah bagi orang yang azan. Begitu juga dengan halnya orang-orang yang mengajar Quran. Nah, itu ada juga perselisihan. Tapi di dalam kitab At-Tibyan Imam Nawawi mengatakan ya boleh bagi orang mengajar Quran ngambil upah, itu boleh. Bahkan disebutkan dalam hadis juga, inna ahaqqa ma yu'khad minal ajar qiraatul Quran. Sesungguhnya sesuatu yang berhak untuk digaji, diambil upahnya itu adalah baca Quran, ngajar orang Quran itu. Itu seharusnya yang berhak untuk diberi upah itu. Itu ngajar Quran. Ini ada hadis mengatakan seperti itu. Ya boleh ngajar Quran, boleh untuk dikasih upah.